Helo, heddiw ma ymlacio chydig bach. Pam ymestyn? Wel, fel mae'r corff yn mynd yn hŷn, mae bob dim yn dueddol i dynhau, felly mae o'n bwysig i ni gadw bob dim o'r rhydd a fedrwn ni, felly ymarfer syml bob diwrnod. Dewch i ni gael dechrau o gwmpas y gwddw. Dwi'n eistedd i fyny'n gywir, mae nghefn i'n hir ac yn syth, ac yna dwi am symud y glus drosodd tuag at yr ysgwydd, a mae o'n bwysig i beidio gorwneud. Os da ni'n gorwneud, mae'r cyhyra yn tynhau yn erbyn yr symudiad, felly bach ydy'r gorau. Ac yna, yn ôl i fyny, a drosodd, a dwi'n teimlo'r cyhyra, ac ddim jyst y cyhyra, mae yna ffasio hefyd yn ymestyn, a mae hwn i gyd yn medru ryddhau cylchrediad y gwaed, a hefyd yr signal sydd yn dŵad o'r nervous system hefyd. Ac yna, nôl i fyny, ac yna dwi'n troi'n mhen. Dwi'n teimlo hwnna yn ymestyn, a hefyd yr esgyrn hefyd yn symud un ar ben y llall, ac yna i'r ochr arall. Braf, dal. Ac wrth gwrs mae o'n bwysig i anadlu mewn trwy'r trwyn, anadlu allan trwy'r ceg, ac yna i lawr. Ac yna dwi am dod ar gen i lawr. Dwi'n teimlo yr cyhyra'n ymestyn a'r cefn yn wddw. Ac i fyny. Ac eto, mi fedra i fynd drosodd. Ac yna drosodd. Nôl i'r canol a troi. A throi. Ac yna'n gweithio gwmpas ysgwydda. Ymestynniad bach i fyny a bach i fyny. Mi fedrwn ni gadw'r llaw ar pen yr ysgwydd ac ymgeisio i godi'r penelyn i fyny. Da iawn. Ac yna, dyn ni am ddefnyddio'r sgarff. Mae'r sgarff yn mynd reit rownd. Ac yna dwi am symud y sgarff o un ochr i'r llall. Fel sy'n ni'n sychu'n hun efo tywal. A mae hwn yn helpu fi, mae'n atgoffa fi gadw'n sgwydda nôl. A fel dwi'n symud ac yn ymestyn y penelyn, fedra i deimlo'r cyhyra yn ymestyn. A mi fedra i ddod ar tywal neu'r sgarff yn ôl i lawr. Dwi'n mynd i'n haneri hi. Mae'r sgarff yma'n hir. Ac yna dros ymhen. Dal y sgarff yn ei le. Chest ar agor. Dwi'n cofio eistedd ar ben ymhen ôl hefyd. Ac yna drosodd. Ac os dwi eisiau rhywbeth sydd fwy calad i wneud yr ymarfer, mi fedra i ddefnyddio'r ffon. A dwi'n teimlo lot fwy o mestyniad pan dwi'n defnyddio'r ffon. Ac pan mae'r ffon yn ei le, dwi'n mynd i symud i'r ochr. Ac i'r ochr, a mi fedra i deimlo rhwng y ribcage a rhwng ymhelfus yn ymestyn. A cofiwch, peidiwch syrthio oddi ar eich pen ôl yn y symudiad yma. Dwi eisiau chi ddal ista ar eich bocha a bod yr asgwr yn gwynebu ar ei lawr. Ac yna beth am troi. Troi a dal. A troi a dal. A fedra i deimlo'r cyhyra. Ddim just yn ymestyn, maen nhw hefyd yn gweithio. Ac yna i lawr â fo. Ac yna dwi am defnyddio yr bwrdd bach o mlaen i. Dwi'n mynd i godi'n nghoes i fyny. Ac yn syth bin, dwi'n teimlo'r ymestynniad tu ôl i'r goes. Felly os dwi'n troi chydig bach ar ongl, da chi'n gweld dwi'n eistedd ar ymhen ôl, mae nghefn i fyny, ac yna dwi am ymestyn ymlaen, a dwi'n teimlo eto yr cyhyra'n ymestyn a'r cefn y goes. Wrth gwrs, mae'r bwrdd bach yma, mae chydig bach yn uchel tydi. Felly, mi fedrwch chi gadw'r goes ar y llawr. Ac yna, i lawr â hi. Ac os dwi'n dangos i chi'r ochr yma, hefo sgarff, gan bod hwn lot fwy llac, mi fedra i rhoi hwn o gwmpas gwaelod yn rhoed. Ac wrth gwrs, dwi'n yn gorod ymestyn tuag at y droed felly, ond dwi dal eisiau chi symud o top yr hip, a dwi'n teimlo'r cyhyra yn ymestyn ar cefn y goes.
Ac yna na fo, gobeithio ydych chi wedi mwynhau ymestyn hefo fi heddiw 'ma. Hwyl!